Gudden Owend bei Dikrich TV, haut aus dem nationale Militärmusée. Hei nämlech si se zur Zäit am gaangen eng nei temporär Ausstellung opzeriichten, déi sécher munch Leit interesséieren dierft. Eis zerschloen Dierfer nennt sech dat Ganzt an duerfir hunn se hei am Musée och dierfen esou richteg zouschloen. Zäit fir en Ëmbau an deem neien Deel vum Militärmusée, do wou zënter dem leschte Jor och temporaire Ausstellungen ofgehale ginn. D'Daff Boys hunn also missen eraus, well déi nei Ausstellung Zerschloen Dierfer dréit ëm d'Zäit nom Zweete Weltkrich, wou Lëtzebuerg an och Dikrech rëm hu missen nei opgebaut ginn. Am Musée hu se duerfir awer mol fir d'éischt missen zerstéieren. Fir esou anschaulech ewéi méiglech ze sinn, gouf nämlech eng Kuliss mat engem futtissen Haus opgeriicht. Jo, a bei mer do ass elo den Direkter vum Militärmusée, de Benoît Niederkorn. Gudden Owend. Schéinen Owend. Hei sëtze mer elo an där wonnerschéiner Kuliss an Dir hutt Iech hei esou richteg gutt defouléiert och, hm? Jo, op alle Fall. Also wou mer d'Thema fir d'éischt um Pabeier stoen haten, do war natierlech, wann eppes futti ass, da muss de dat iergendwéi och nostellen, datt d'Leit dat wierklech kënne sech a sech eranzéien. Jo, an wat mir am beschte kënnen am Musée ass Zeenen nobauen. An ech mengen, et ass eis gelongen, wou mer elo hei sëtzen. Dat hei ass elo net dat eenzegt, wat gewise gëtt. Op wat kënnen d'Leit sech soss nach astellen? Natierlech ass de Sujet u sech d'Rekonstruktioun. Wou mer fir d'éischt emol an d'Archive vun der Gemeng Dikrech kucke gaange sinn, hu mer gesinn, et ass immens vill Pobeiers. Et ass wierklech e Pobeierskrich ginn, fir déi Saache erëm opzebauen. An dann als Musée muss natierlech och d'Fro stellen, wéi kann ech déi Geschicht mat also Objeten erzielen? An effektiv war dat de grousse Problem du ginn, well dat ass eppes aneres, wéi wann s de e Krich erkläers a Form vun den Zaldot mam Helm an allem drum und dran. Hei brauchs de kleng Objeten, Storyen, déi déi d'Leit dann haten, mat deem waten se iwwerhaapt nach iwwreg haten. Well et heescht jo, wann alles futti ass, ass alles futti, dann hues de net méi vill. Mir hate jo ënnert anerem en Opruff gemaach iwwer d'Dikrecher Gemeng, Iwwer Zeitungen, wou och dunn kleng sou Saache rakomm sinn. A mir schwätze wierklech hei vum de leschte gudden Teller vum Porzeläin, deen aus dem verbrannten Haus erausgezu ginn ass, beziehungsweis och en Dokument, datt do d'Madamm sech mat engem auslänneschen Aarbechter bestuet huet, deen am Fong, wou mer wäerten nach vill méi driwwer erzielen, aus der Schwäiz komm ass, fir ze hëllefe erëm opzebauen. Dat heescht wierklech esou kleng Geschichten, déi wierklech am Mikrokosmos stattfannen an déi ni erzielt gi sinn. An et war wierklech eng Challenge, fir déi Saachen ze fannen. Et kommen elo, et si wierklech Saachen zesumme komm. Ze vill wëll ech natierlech net verroden, mee et sinn immens interessant Objeten, déi mer wierklech vum Späicher fonnt hunn, déi do säit 70 Joer loungen a kee méi gesinn huet. D'Ausstellung, déi geet vun 1944 bis 1960. Firwat hutt Der schonn 1944 ugefaangen? Dat hu mer wierklech, ech hunn dat wierklech esou dragesat, well ech mer erhofft hunn, datt d'Leit sech géifen d'Fro stellen, Wisou 44? Well mir schwätze jo vun enger Ausstellung, déi soll nom Krich, also d'Nokrichszäit erklären. Et muss een awer dann ëmmer preziséieren, datt mer, wa mer zu Lëtzebuerg sinn, dat ass zweemol befreit ginn. Et ass quasi zweemol war d'Enn vum Krich hei, well am September 44, wou mer all Joers grouss dru gedenken, wou d'Amerikaner an d'Stad komm sinn an dunn och den 11 September hei erop op Dikrech komm sinn, Do war fir déi Leit dee Moment de Krich hei eriwwer. Et huet kee méi dru geduecht, datt hei nach iergendwéi géif eppes stattfannen. Mee d'Ardennenoffensiv huet dat Ganz erëm zeréckgeheit a grad d'Thematik Krich ass du voll zeréckkomm. A sou hu mer et dann domadder ze dinn, datt mer dann enk am September 44 eis befreit gi sinn, beziehungsweis am Januar oder am Februar 45, wou d'ganzt Land da befreit ginn ass. Du war de Krich an deem Sënn, wou den Zaldot, dee kämpfe komm ass, den amerikaneschen Zaldot, du war et, d'Kampfhandlunge war eriwwer, et ass net méi geschoss ginn. An domat fänkt am Fong d'Nokrichszäit un. Mee et ass, wéi ëmmer erëm gesot, et ass en Iwwergang. Du kanns net einfach e Schnatt maache mat engem Datum, mir stinn den Dag drop op an et ass fäerdeg. Dat gëtt et net. Dat Ganzt ass jo och eigentlech eng gemeinsam Ausstellung zesumme mam Geschichtsmusée. Wéi hutt Der Iech do organiséiert, dass sech déi ganz Expositioun net iwwerschneit? Naja, also d'Karin Welter a mam Geschichtsmusée a mir hei mam Militärmusée, mir hate schonn e bëssen Erfahrung, wou mer aner kleng temporär Ausstellungen opgebaut haten, déi extern heihinner komm sinn, wou mir dann d'Objeten zesummegedroen hunn. Sou hu mer dann och hei gekuckt, datt mer ons d'Thematik géifen opdeele vun der Rekonstruktioun. A mir sinn dunn op d'Idee komm, ma komm mir maache mam Musée, mam Geschichts-, mam Militärmusée, pardon, hei déi grouss Geschicht, wéi huet d'Regierung erëm ugefaangen alles ze organiséieren, wéi ass de Ravitaillement erakomm, wat fir eng Leit hunn aus dem Ausland souzesoe gehollef fir Lëtzebuerg erëm opzebauen, dat traitéiere mer hei an der Makrogeschicht, wéi sech dat dann nennt. An d'Mikrogeschicht gëtt am Dikrecher Geschichtsmusée gewisen. An dat wëll heeschen, mir weise wierklech d'Geschicht vun ënnen, vun Dikrech selwer. Wéi war Dikrech futti? Wéi ass Dikrech gehollef ginn? Wéi huet d'Gemeng am Fong an der éischter Phas probéiert, de Leit ënnert d'Äerm ze gräifen, mat deem, wat si iwwerhaapt och nach haten? Well hir Administratioun war jo an deem Sënn och vun deenen Däitsche scho laang gekapert ginn iwwer 4 Joer Besatzungszäit. A si hu misse kucken, dat erëmzekréien, fir de Leit hei erëm ze hëllefen. Wéini soll dat Ganzt da lo starten? Also mir hunn natierlech och wéinst Covid si mer och e gutt Stéck zeréckgeheit ginn, besonnesch fir Interviewen ze maachen, well déi Leit, déi déi Zäit materlieft hunn, vulnerabel Leit sinn, si mer natierlech net méi bei déi gaangen. Esou ass dann och zoukomm, datt villes aneres sech ëmmer méi zeréckgestallt huet, well mir hunn ëmmer méi gesinn, mir brauchen Informatioune vu sou Leit, fir och déi Geschicht lieweg ze erklären an net nëmme fir Statistike vun zerstéierten Haiser ze weisen am grousse Ganzen. Sou si mer da elo endlech um Punkt ukomm, datt mer elo Enn November, Ufank Dezember e fixen Datum wäert wäerte mer fir d'nächst public maachen, wou mer dann och déi lescht Problemer nach behuewen hunn, wou mer verschidde Saache wierklech scho probéieren op der leschter Minutt awer nach och duerzestellen, well wou ech mer soen, dat muss nach drakommen. An dat ass besonnesch wéinst den Interviewe mat deenen eelere Leit, wou mer da elo wierklech d'lescht Woch nach Super haten zu Dikrech, déi Geschichten erzielt huet, wou mer net erwaart hätten, datt mer dat nach iwwerhaapt géife jeemools eng Kéier héieren. An dat wëlle mer wierklech nach mat drabréngen. Ech soen dir villmools Merci, nach vill Succès mat ärer Ausstellung. Groussen Event de leschte Mount, dat wor d'Aweiung vun der neier Liichtathletik-Lafpist an der Rue Mäerten. 3 Joer laang hunn déi Aarbechte gedauert. Nieft der Lafpist ass nämlech och de ganze Stadion enger kompletter Revisioun ënnerzu ginn. An d'Resultat, dat ka sech weise loossen. 25 September 2020, Bei der Sportshal an der Rue Mäerten ass grousse Besuch ugesot. De Sportsminister Dan Kersch ass fir déi grouss Aweiung vun der neier Lafpist ugereest. An dat aus guddem Grond, D'Gemeng huet nämlech hei richteg vill investéiert. Et dierf een deemno houfreg sinn op déi nei Errongenschaft an awer och erliichtert. Déi éischt Kéier, datt de Belag vun der Lafpist elo ersat gëtt, vun 1984 bis 2019, si 35 Jar, huet deen alen duerchgehal. An ech mengen, zum Schluss ass en och bis op de leschte Millimeter ausgelaf geweecht an et war Zäit ginn, fir dat ze maachen. Investéiert gouf virun allem an d'Lafpist, déi eenzeg am Land iwwregens mat 8 Bunnen, déi elo och nach dee selwechte Belag huet wéi den Olympiastadion zu Berlin an domat e wierklecht Glanzstéck vun Dikrech ass. Awer net nëmmen, bei dëser Renovéierung gouf nämlech och dovu profitéiert, fir d'Fussballterraine frësch ze maachen, eng nei Buvette opzeriichten an e Fitnesshall fir d'Sportler an der Hal anzeriichten. Eng Rondumerneierung, déi am Ganzen zwou Milliounen 918.000 Euro kascht huet. Ech mengen, dat ass eng laang Traditioun hei zu Dikrech. Dikrech ass eng Sportsstad geweecht, och eng Kulturstad ëmmer. An dat war politesch ëmmer parteiiwwergräifend e Konsens, datt an déi Infrastruktur soll investéiert ginn. Éischtens emol och, well d'Schoul dervu profitéiert, awer och, well mer, well mer eng grouss Veräinstraditioun hei zu Dikrech hunn, datt dat ëmmer en Invest war, dee vill gefrot ginn ass an deen och ëmmer ausgenotzt ginn ass. Awer esou en Invest ass natierlech keng Klengegkeet an duerfir gouf et bei der Inauguratioun och e grousse Luef vum Sportsminister un d'Gemeng, déi et net gescheit huet, an d'Zukunft vun der Populatioun z'investéieren. D'Gemengen sollen och dierfe Scholde maachen, Awer de Staat misst natierlech och säi Rôle iwwerhuelen an säin Deel zu sou Invester bäidroen. An dësem Fall elo iwwerhëlt de Ministère souguer 40 Prozent vun de Käschten. Et ass jiddwerengem kloer bei deene Präisser, déi haut fir esou Anlage gefrot ginn, datt d'Gemengen dat eleng net kënnen droen. An dofir ass de Staat do, fir mat Subsidien ze hëllefen. Hei si mer an enger Situatioun, wou och nach regional zesummegeschafft gëtt. Deementsprechend gëtt de Subsid dann och an d'Lut gesat. Et ass och kloer, datt e Mann wéi de Buergermeeschter Haagen natierlech probéiert, esou vill wéi méiglech dann och vu Säite vum Staat ze kréien, well en ëmmer e Bléck op seng Gemengefinanzen huet an op där anerer Säit awer och offensiv wëll an d'Sportinfrastrukturen investéieren. A well déi Kollaboratioun Gemeng a Staat a punkto Sport esou gutt funktionéiert, Gouf et dann och gläich d'Demande vum Buergermeeschter, fir och an Zukunft an deem Beräich op d'Ënnerstëtzung vum Staat kënnen ze zielen. Grad am Kontext vun der geplangtener Nordstad-Fusioun misst een un déi néideg Infrastrukturen denken an do géif sech d'Rue Mäerten och fir weider Projeten eegnen. kënnen. Mir hunn hei Potenzial, fir nach weider Infrastrukturen ze setzen, souwuel am soziale Beräich, ech denken Internat, souwuel wéi u Sportsinfrastrukturen, an ech denken do un eng Piscine an ech denken do och un eng Sportshal. An dofir ass et och wichteg, datt de Stat elo d'Piscine eng Kéier hei renovéiert. Et ass jo dem Stat seng, datt en do an de Match geet, fir dat ze renovéieren. Wann dann d'Hal um Härebierg fäerdeg ass, kënnte mer dat zesummen ugoen. Ech wëll awer elo scho soen, datt mer wäerten Projete eraginn, fir an der Rue Mäerte weider Infrastrukturen ze setzen, well mer och Lycéeë bäikréien an och d'Lycéeën déi brauchen an d'ganz Regioun am Kader vun der Nordstad. An ech hoffen, datt mer do op d'Ënnerstëtzung vun Iech, dat weess ech, awer och vun der Regierung kënnen zielen, fir dat kënnen ze maachen. An dee Wonsch schéint dann och an Erfëllung ze goen. Wéi eis de Minister nach um Owend selwer versécher huet, géif ee schonn elo iwwer d'Renovéierung vun der Piscine nodenken an souguer eventuell e ganz neie Projet fir dës an d'A faassen. Zanter net mol 3 Wochen huet Dikrech en Citybus. Vum éischten Oktober un mécht de Louis Express et méiglech, dass och d'Leit aus de méi entleeëne Quartiere vun der Stad ganz relax an de Stadzentrum kommen. An direkt um zweeten Dag huet och de Schäfferot vun Dikrech vun der Geleeënheet profitéiert, fir deen neie Service auszeprobéieren. Den zweeten Oktober war fir de Schäfferot vun Dikrech e ganz besonneschen Dag. E Projet, deen déi Responsabel scho laang an der Maach haten, ass endlech wouer ginn. An duerfir hu si sech et net huele gelooss, sech och selwer vum Resultat z'iwwerzeegen. Zesumme mat enger Commerciale vu Voyages Simon, déi déi Busse fueren, gouf also virun der Dier vun der Gemeng eng Testfaart lancéiert. An den 3 Häre vun der Gemeng schéint déi kleng Sprëtztour ze gefalen. Si wäerte sécher deemno och selwer an Zukunft vum Service Gebrauch maachen. Ech notzen et och selwer, jo. Et ass jo een Arrêt an der Kléck, et ass een Arrêt bei der Gemeng. Bon, wann een elo vun deem engen Staddeel an deen aner wëll kommen, vum Floss an d'Sauerwiss, kann een dat heite benotzen. Dat ass ganz flott, net nëmme fir akafen ze goen, mee och fir bei een op Besuch ze goen, ass et e flotte Moyen, fir sech an Dikrech ze deplacéieren, ouni datt mer alleguerte mussen een Auto huelen. De Projet besteet also scho méi laang um Plang an elo ass et endlech wouer ginn, dass am 20 Minutten Takt jiddereen an der Stad gratis d'Méiglechkeet huet, ganz onkomplizéiert a virun allem ouni Auto an d'Stad kënnen akafen ze fueren. Also ech fannen et eng ganz gutt Saach, datt ee ka mam Bus hei duerch Dikrech fueren, well esou kënnt een iwwerall hin, wou ee wëll. An virun allem fir d'Kanner ass dat eng ganz flott Saach. Jo. War haut Är éischte Kéier? Jo, déi éischt Kéier, jo. An dat wäert net déi lescht Kéier bleiwen. Herrlech, herrlech, also 't ass dat Bescht wat dem Claude ko, ech weess net ob et elo eise Buergermeeschter war deen déi Idee hat, mee op jidde Fall 't ass formidabel. Do war ech gëschter an Dikrech, ech war erëm haut, ech hat eppes vergiess, sinn ech haut erëm hannescht gaangen an zu Fouss packen ech de Wee net méi, aber ech packen en nach zur Nout. Awer dat heiten, dat ass, an ech fueren och elo méi oft. Nach ass alles nei fir de Buschauffeur, deen nach op säi Plang ugewisen ass, an awer och fir d'Leit, fir sech mat den zwou Linnen zurechtzefannen. Awer si huelen et mat Humor. Lo sinn ech de ganze Wee mat op Gilsdorf gefuer, lo landen ech erëm hei wou ech ageklomme sinn. An de Chauffer war ganz léif en ass erëm mat erausgeklommen, hien ass och erëm weidergefuer. Du sot en, et kënnt nach een. An dann hu mer zesumme gewaart. Jo, si si ganz léif, d'Chauffeuren. Si hëllefe mer och mam Weenchen. D'Experienz Citybus ass also op alle Fall lancéiert, awer net a Stee gemeesselt. Elo ginn Statistike gemaach, wéi de Louis Express dann an der Realitéit och genotzt gëtt, a sollt sech erausstellen, dass Nobesserung erfuerdert ass mat den Horairen oder Strecken, sinn Ännerungen net ausgeschloss. Nach bis den éischten November ass am Dikricher Kulturhaus eng Ausstellung, déi een op kee Fall sollt verpassen. Et ass zwar net hire gewinntene Kader, an awer hunn d'Memberen aus dem Dikricher Fotoclub fir hir Joresausstellung 2020 erëm vill interessant Wierker ze presentéieren. E Samschdeg, drëtten Oktober am Kulturhaus zu Dikrech. Et ass Ouverture vun der Fotoclub Expo 2020. 11 Fotografe sinn dëst Joer am Coup. D'Haus ass deemno nees gutt gefëllt, awer d'Ausstellung ass net ewéi soss an der aler Laurentiuskierch. E Vernissage gëtt et dëst Joer och keen. Majo, also ech menge mir sinn an der Coronakris, ne, mir wëssen et alleguerten. Mir hunn am Fong versicht gehat, dat Leiden trotz allem ze maachen, fir eise Public ze begéinen. An der aler Kierch waren dann déi Konditiounen, wéi et elo sinn, net méi méiglech. Ech mengen, hei ass et ganz kloer méi einfach, fir och eng bestëmmten Unzuel vu Leit eran a raus ze loossen. Et hunn eng besser Kontroll an der Galerie. Mir sinn immens frou, datt de Schäfferot eis dat erlaabt huet, ee Mount ausstellen an engem Moment, wou et komplizéiert ass. Super, an dofir hunn deen heite Raum och ganz gäre geholl gehat. Wéinst dem Lockdown dréit sech déi Kéier och d'Ausstellung net ëm een eenzegt Thema. Jidderee konnt e bësse seng individuell Sujeten erauswielen. Wéi beim Marc Seil hei, deen zënter Jore schonn Esch-Belval als Motiv fotograféiert. Ech soe lo mol, eng Iddi an der Serie ass eng Kéier dat Abstrakt, dat Grafescht, dat heescht dat si Biller a sech wou keng Persounen drop sinn an eben och Biller wou ech Persoune mat integréiert hunn, well där si jo och natierlech zu Belval, natierlech nach net ze vill, dat soll dat och e bëssen dorstellen am Moment. Do entsteet Liewen einfach, soen ech mol einfach, et kommen ëmmer méi Leit dohinner an all déi Saachen hunn ech e bësse probéiert an d'Serie anzebréngen. Oder den Yves Maurer, deen de Kontrast tëscht Modern an Iwwerreschter vum Kommunismus a Rumänie faszinéieren, do wou hie schonn ewell 10 Jor mat senger Fra hireest. Während dem Dag, do huet een déi faarweg Reklammen, et ass alles esou knalleg deelweis, an dann anerersäits huet een déi al Gebaier, déi dann vläit ganz schlicht wäiss sinn oder am Bëtong sinn oder esou Saachen, déi ze vill héije Kontrast maachen a wou een dann am Fong E bëssen esou wéi Disneyland e Kontrast huet tëschent deem Alen an deem Neien. An dat wollt ech net erausbréngen. Ech wollt, ech wollt elo keng Kritik maachen. Ech wollt elo einfach esou d'Realitéit weisen, wéi ech se empfannen. An dat ass am Fong esou e Verschmëlze vun deenen zwee. Dann huet awer och de Ben Blum, den eelste Member aus dem Club, mat enger ganz aler Serie deelgeholl, déi am Fong en Experiment war an dunn eng Nouveautéit ervirbruecht huet. Déi Biller hunn ech da schonn virun 20 Jar scho gemaach, déi doen. Ech war praktesch der éischten, deen den Zirk erausfonnt hat, wéi dat ze mat Verzéien maachen. An wéi ech déi erausfonnt hat, da ass jidder kopéiert ginn an da ass vill nogemaach ginn. Och haut nach sinn se beim Dikrecher Fotoclub experimentéierfreedeg an dynamesch, kënne sech och net iwwer Nowuess bekloen. Permanent stoussen nei Memberen dobäi, an dat vun iwwerall hier aus dem Land. Och den Yves Maurer, deen eigentlech aus der Stad kënnt, ass esou duerch en Aarbechtskolleeg op en Event vum Club zu Charleroi matgeholl ginn an ass bliwwen. Do sinn ech matgaangen an dat war mam Dikrecher Fotosclub an do ware ganz interessant Leit dobäi. An du während engem Joer sinn ech e bëssen an d'Stad an e Fotosclub gaangen an zu Dikrech. An du hunn ech gemierkt, dat hei zu Dikrech awer am Fong méi experimentéiert gëtt an d'Leit méi eng Visioun vum Auteur als Fotograf hunn. Wat ech interessant fannen un dësem Fotoclub ass wierklech, datt jiddereen seng Saache ka weisen an et gëtt em gehollef, wéi kann ech mech verbesseren, wéi kann ech eng Perspektiv änneren an et sinn einfach interessant Themen, déi mer beaarbechten an et gëtt keen ausgeschloss. Dat heescht, dat ass ganz interessant. An am Kulturhaus huet et hinnen och gutt gefall. D'Fotoe sinn top ausgeliicht an et huet net missen esou vill opgeriicht ginn ewéi soss. Awer hir al Eventer an der Kierch vermëssen se trotzdeem beim Fotoclub. An duerfir dierf d'Expo 2021 warscheinlech dann och nees op gewinntem Territoire stattfannen. Da maache mer nach e klenge Sprong zréck an de Summer, wou jo dëst Joer Vakanz doheem ugesot war. Deemno huet sech déi ganz Geschäftswelt hei zu Lëtzebuerg och missen e bëssen adaptéieren. Hei zu Dikrech Do haten se dowéinst Summeraktiounen, déi sech iwwer déi ganz grouss Vakanz gezunn hunn an och nawell décke Succès haten. Um Enn vum Summer war et endlech souwäit, D'Gewënner vun der grousser Tombola konnten ermëttelt ginn, e Moment op dee vill Clienten laang gewaart hunn. Jiddereen, deen an de Woche vun der grousser Vakanz an den Dikrecher Geschäfter akaaft hat, konnt wuel Woch fir Woch un enger Tombola deelhuelen, mee um Enn do hunn an der Schlusstombola déi ganz grouss Gewënner gewaart. Déi Dikrecher Geschäftsleit hate sech net huele gelooss. Den éischte Präis ass natierlech de City Bike, deen ze gewannen ass, niewent engem Reesbong vun 1.500 Euro an engem Frigo. Mee d'Geschäftsleit ware wierklech ganz, ganz fleisseg a si hu ganz, ganz vill Saachen an d'Tombola eraginn. Mee et muss wierklech soen, dat d'Geschäftsleit ganz positiv waren a mir och ganz frou waren, dat se eis esou ënnerstëtzt hunn, fir déi Tombola an déi. Summeraktivitéiten op d'Been ze stellen. An tatsächlech hu si all matgespillt. De Geschäftsverband vun Dikrech hat sech dëse Summer extra vill Méi ginn, fir d'Leit an d'Stad ze zéien. All Woch hunn d'Geschäfter deemno en anert kulturellt Thema an de Mëttelpunkt gesat. D'Potty Lotty huet eemol d'Woch seng Märercher am Fräie gelies. Dat alles, fir och de Client op déi kulturell Vilfalt an der Stad opmierksam ze maachen. An tatsächlech war an den Dikrecher Geschäfter ëmmer eng lass. De But war jo och d'Geschäftsleit mat eranzehuelen an déi ganz Aktivitéit. Si hu jo misste matmaachen, éischtens bei der Tombola, awer och bei den Ausstellungen, déi mer gemeet hunn. Dat heescht, mir hunn u sech Ausstellungen an de Fënsteren, Aktivitéiten an de Fënstere vun de Geschäftsleit gemeet, fir einfach dee ganze Geescht bëssen ze opzefrëschen, awer och ze stärken, fir dat een einfach gesait, wann een zesummenhält an zesummen eppes mécht, dat een och wierklech mat bësse Moyen vill kann op d'Been stellen. De leschte Wanter jo hat d'Gemeng hei zu Dikrech e Pop-up-Shop lancéiert, wou a relativ kuerzer Zäit zimmlech vill verschidde Produiten ugebuede goufen, Schnaps, Bijouen, Kleeder, Designdëscher. Awer du koum Corona an et ass roueg ginn op der Nummer 17 an der Groussgaass, Zënter enger Woch allerdéngs huet sech dat geännert. Reouverture déi lescht Woch vum Pop-Up-Geschäft op der Nummer 17 an der Groussgaass. An déi nei Protagoniste sinn d'Claire-Lise Backes, d'Kënschtlerin, déi virun allem mat hiren eegenen Hänn Tableaue vu liewensfroue Fraen, Nanae moolt. Quand je suis devant une toile, La toile m'attire et je, je, la, je la touche. Je, je peins avec les mains, je peins avec aussi des pinceaux, mais surtout avec des mains. Et je, et je ressens, je ressens des, de l'énergie qui sort de cette toile et de la peinture que j'applique dessus. C'est des sensations absolument merveilleuses. Zënter kuerzem dréit si hir Motiven och eraus an d'Welt, mat Poschen, déi hir Fraen ënner d'Leit brénge sollen, hir Sacanana. J'ai cherché le moyen de les sortir et j'ai trouvé en les peignant sur des sacs que je fais venir d'Italie. Et je choisis bien le cuir, je choisis parce que c'est aussi très important et c'est aussi quelque chose de tactile. Et ensuite, je dessine directement dessus. Tous les contours sont faits avec un, un feutre permanent. Ça veut dire que je ne peux jamais rater. Je dois toujours être bien concentré, sinon le sac est ruiné. Op där anerer Säit d'Xenia Duta-Roy, déi elo schonn 12 Joer am Land wunnt an entretemps och Lëtzebuergerin ass. Ech kommen aus Indien. Ech kommen mat meim Mann an menger Duechter an mir wunnen hei zanter 12 Joer an ech fannen hei immens flott. Déi geléiert Handelskaaffra, déi laang an der Logistikbranche aktiv war, huet virun enger Zäitchen decidéiert, hirer Passioun no schéine Stëfter a Faarwen nozegoen. Zu där Zäit hunn ech vill weiblech Artisten an Indie kennegeléiert. Ech wollt hir Konscht an d'Welt erausdroen. Esou hunn ech Les Sutras gegrënnt. Souwuel d'Wuer vun der Mark Sacanana wéi och Les Sutras sinn also alles Unikater, déi mat Handaarbecht a mat vill Léift hiergestallt goufen. No éischten Experienzen an anere Butteker, wéi dem Luxembourg House oder dem Hôtel Royal zum Beispill, hunn déi zwou Fraen elo decidéiert, zu Dikrech hiren éischten eegene Concept Store opzeman. Four years ago we met for work and the relationship blossomed. Viru 4 Joer hu mir eis bei engem Spadséiergang kennegeléiert. Eis Frëndschaft ass ëmmer méi gewuess. Ech hunn dem Claire-Lise seng Biller sou gär. Ech wollt jo ëmmer eppes mat Fraenartiste maachen. Et huet sou gutt gepasst, datt seng Biller dunn op menge Foularde waren. Eis Frëndschaft ass ëmmer méi staark ginn, sou datt ech dem Claire-Lise direkt getraut hunn, wéi hatt mir vun dësem Pop-up-Shop hei zu Dikrech geschwat huet, datt ech direkt decidéiert hunn, fir mat him heihin ze kommen. Je me suis dit qu'il fallait sortir un petit peu de Luxembourg et aller vers le nord. Euh, il y a de très belles choses dans le, dans le nord, surtout à Diekirch. Quand je suis arrivée ici, j'ai trouvé que c'était un petit Luxembourg et, et cet endroit m'a été euh, recommandé par la ville de Diekirch. Et c'est magnifique, j'y suis super bien et j'en ai fait, je crois, avec euh, mon amie Zenia, un merveilleux petit bijou, euh, chaleureux, coloré et accueillant. Mat engem Tableau oder enger Posch vum Claire Lies ënnerstëtzt iwwregens d'asbl Mobbing LU an d'Fondatioun Professors Without Borders vum Tessy Antony de Nassau, déi sech fir eng besser Educatioun vun de Meedercher an der Welt engagéiert. Beim Senia sengen Textilien iwwerdeems geet en Deel vum Erléis un d'Bildung vun aarme Kanner an Indien. An der Dikrecher Geschäftswelt, do deet sech jo allgemeng zimmlech vill a leschter Zäit. Sou huet virun e puer Méint och en neit Kleedergeschäft op der Esplanade seng Dieren opgemaach. Style and Beauty, eng Boutique mat südeuropäeschem Flair. Bonjour, bienvenue chez Style Beauty. Alors j'aimerais vous présenter un peu mon magasin qui est situé ici à Diekirch, dans la rue de l'Esplanade. C'est un petit rêve que j'avais depuis un bon moment et je viens de le ré réaliser il y a trois mois euh, avec mon amie euh, Grassa. Donc euh, c'est quelque chose qu'elle voulait faire aussi euh, et on a mis euh, tout en œuvre pour que ça se réalise. Et en fait, euh, on travaille avec des petites euh, collections, ça veut dire qu'on n'a que des marques euh, italiennes, espagnoles et bien sûr des produits portugais. Ça, je, je ne voudrais pas en aucun cas oublier. Si on me demande euh, quelque chose de plus spécial, moi je peux toujours essayer de commander, c'est comme ça qu'on travaille. On a aussi un petit approche avec nos clients. Un client, euh, c'est pas juste un client euh, en plus, non. Euh, on a vraiment ce, euh, ce hum, lien qu'on veut faire avec nos clients. Euh, ça veut dire qu'on se prend du, du temps pour conseiller, pour écouter leurs envies. C'est vraiment euh, un travail qu'on on fait avec plaisir. Alors, on a aussi beaucoup d'accessoires comme bijouterie, comme des chaussures, euh, des poches. Euh, on a évidemment euh, aussi euh, la collection Liège, ça c'est un produit 100% portugais. On a aussi euh, du cuir euh, à 100% fait main. Alors chez nous, vous pouvez trouver vraiment des objets uniques. Euh, on voulait vraiment euh, ramener quelque chose euh, qu'on ne voit pas partout. C'est des pièces spéciales comme des sacs à main, des portefeuilles, euh, des bijouteries. Euh, les bijouteries alors sont euh, presque toutes en acier. Alors venez vite nous faire une petite visite, ça sera un plaisir énorme de vous recevoir. À bientôt. An eiser Serie Dikrich kacht, do huele mer iech haut mat bei de Franco. Am Restaurant Non Solo Vino, do halen se drop hir Pâte selwer ze maachen. Deemno steet do haut Pasta um Menü. Bonjour, bienvenue au restaurant Non Solo Vino à Diekirch. Aujourd'hui, on va vous présenter des pâtes euh, qu'on fait euh, maison en Italie, que les gens, c'est un plat traditionnel, c'est des cavatelli. C'est une sorte de pâte un peu plus petite que les orecchiettes. C'est quand même une pâte de semoule simple et farine blanche. Et maintenant, il y a le chef Santiago avec nous déjà 6 ans. Il va vous montrer comment il fait les pâtes, comment ça commence la, la, la recette des pâtes. Maintenant, on va vous montrer comment faire les cavatelli, les, la, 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 la sorte, les sortes de pâtes, la forme des pâtes. Et on va vous montrer. On va les faire à la machine et aussi à la main. Comme ça, on a deux options. Et la machine, vous pouvez l'acheter au Internet, qui fait trois sortes de, de, de cavatelli différentes. À Luxembourg, il n'y a personne, je ne crois pas qu'il y a des restaurants qui ils savent faire, ils font ça à la main. Nous, on fait ça encore à la main. Cette pâte sont toujours abattues dans le choc frost. Euh, toutes les pâtes, même les pâtes faciles qu'on fait maison, et on les congèle. Mais on donne toujours un bon produit frais à, aux gens. Oh, mais c'est la réalité. Les bonnes pâtes faites à l'ancienne, c'est chez Franco, Non Solo Vino à Diekirch. Merci. Avec Santiago, il mio braccio destro. Maintenant on va montrer la recette. Va. Quand même le mettre ça comme ça. Voilà. Et il faut attendre que les pâtes ça vient à haut. En même temps, on commence à préparer la sauce, huile d'olive, tomate et basilic. Vous savez, pour faire une bonne cuisine, il faut avoir des bons produits, possiblement bio. Et vous savez, avec des bons produits, vous avez fait déjà trois quarts de travail. Et vous savez ce que vous mangez. Et voilà, maintenant, je vous présente le plat italien léger, super bon et je vous souhaite un bon appétit. Am beschte kacht et sech natierlech mat frësche Produiten an deenen, déi net behandelt goufen. Beim Forum Pôle Emploi hei zu Dikrech sinn se an där Hisiicht optimal opgestallt. An der Aarbechtsmesure am Gäertchen, do produzéieren se dat ganzt Joer iwwer all méiglech Zorten un Bio-Geméis an Bio-Uebst. Am Gäertchen ass ee vu 4 Servicer vun der Beschäftegungsinitiativ Forum Pôle Emploi, déi hire Sëtz am Wellebroch zu Dikrech hunn. Hei solle Leit ouni Aarbecht, Chômeuren an awer och zum Beispill Flüchtlingen erëm gehollef kréie fir de Wee op den éischten Aarbechtsmarché ze fannen. Hei elo ass eng Ekipp domat beschäftegt, gedréchent Äppel fir d'Kleeserches an d'Chrëschtdagstute prett ze maachen. U sech fänke mer moies un, da ginn d'Äppel alleguer geschielt an dann de Batz erausgeholl, a Scheiwe geschnidden an da kommen se an Drécheschaf. Do ginn se da 24 Stonne gedréchent a wa se da fäerdeg sinn, da ginn se agepak an dann ass de Produit eigentlech fäerdeg. Eng Ekipp ze organiséieren ass net ëmmer einfach. Well déi, déi an der Mesure schaffen, maximum zwee Joer bleiwen dierfen, musse si natierlech och a Stagë goen. Als Chef d'équipe muss een duerfir ëmmer flexibel sinn. Grad esou well d'Leit och ëmmer erëm wiesselen an och dacks net déi selwecht Sprooch schwätzen. Si kréien einfach eng Formatioun deen éischten Dag, dat heescht, si ginn op alles eigentlech, deen éischten Dag probéiere mer hinne sou vill wéi méiglech Informatiounen ze ginn. op wat et ukënnt an dann d'Motivatioun sinn eigentlech mir selwer. Dat heescht, wann mir moies erakommen als Cheffen, da si mir déi, déi hinnen d'Motivatioun eigentlech musse ginn. Dat heescht, e motivéierte Chef huet eng motivéiert Ekipp normalerweis. D'Wuer, déi am Wellebroch verschafft gëtt, déi kënnt aus den zwee Produktiounszentren zu Jonglënster an zu Baastenduerf, wou mer elo hei sinn. Hei ginn op engen 20.000 Quadratmeter ausschliisslech Bio-Geméis, Blummen a Planzen hiergestallt. Donieft gëtt et och nach en Hektar grousse Bongert, wou all méiglech Uebstzorten ugebaut ginn. Awer och an den 3 Zäre si permanent eng 6 Leit am Asaz, fir Tomaten oder Zalote, Cornichonen, Kraider a Blummen ze setzen an ze fleegen. Am Bio-Ubau gëtt et op alle Fall ëmmer genuch ze dinn. All eis Saache si bio-zertifizéiert, mir sinn och do kontrolléiert vum Kontrollveräin an dat war fir eis e Sous-entendu. Ech mengen, wa mir an engem soziale Betrib schaffen, mir wëllen eppes Guddes maachen, da musse mer, also sous-entendu, datt mer och biologesch schaffen an och well et fir sech ass, d'Biolandwirtschaft, genau, grad am Geméisbau war ganz vill Handaarbecht an jo, voilà, mir mussen d'Leit beschäftegen. Am Bio-Geméisbau fält vill Handaarbecht un, Krautrappen an esou weider, dat heescht, dat ass, geet mat sech, also dat ass eigentlech sous-entendu, datt et bio ass. An d'Resultat ka sech weise loossen, D'Joer iwwer ginn am Gäertchen een 2.000 Kilo Tomate produzéiert, 30.000 Zaloten, 1.000 Kilo Äerdbieren an eng 125.000 Jongplanze gezillt. D'Recolte, déi gëtt all Dag op de Site am Walebroch bruecht, wou se dann entweeder fir de Maart oder de klenge Buttik am Walebroch prett gemaach gëtt. Wie wëll, ka seng Wuer hei direkt akafen oder awer virbestellen. Alles wat net den Normen entsprécht fir verkaf ze ginn, dat gëtt am Walebroch och weider verschafft, zu Pesto, Zoosen, gedréchente Kraider oder zum Beispill Zoppen. Déi Leit déi hei an der Kichen aktiv sinn, hunn iwwregens gutt Chancen en Job um éischten Aarbechtsmarché ze fannen. Awer ee Secteur wou mer ganz vill placéieren ass, sinn eis Leit aus der Kichen, well déi dann och an d'Kantine kënne goen an an jo Cuisine collectiven als jo Spullhëllef oder och mol als Aide-cuisinier. Dat ass ee Beräich, wou mer an Zukunft vläicht och méi wäerten ausbauen, well mer do och vill Leit kënne placéieren, well do och eng Demande vum Marché do ass. D'Myriam Bürgen ass och um gudde Wee hin zu enger fester Aarbechtsplaz. Wéi hatt virun zwee Joer am Gäertche placéiert gi war, hat hatt net vill Anung vun engem Gaart. Mat der Zäit awer ass hatt esou vun der Aarbecht faszinéiert ginn, datt hatt elo eng Léier am Gaardebau ugefaang huet. Ech hunn esou vill Interesse hei dru fonnt, datt ech gesot hunn, datt ech dat wéilt onbedéngt léieren. An jo, ech si frou, datt si mir d'Chance ginn hunn, fir dat däerfen ze léieren hei. Wat ass dann dat Schéint heirunner? Majo, datt een et ka wierklech séinen an dann vum Kär bis zur fäerdeg Planz an et gesäit een dann och wat ee gemaach huet an jo et ass och schéin ze gesi wann d'Leit et mat Freed kafen an well ee weess ech hunn dat matgemaach. Dat ass scho schéin, jo. Also, wann Dir déi nächste Kéier um Maart zu Dikrech sidd, da profitéiert fir op beim Stand vum Forum Pôle Emploi laanscht ze goen. Si sinn hei all Dënschdeg Moie mat engem Stand vertrueden. Dir kënnt Iech natierlech och eng Abokëscht bestellen, déi Dir dann am Walebroch oder um Site zu Baastenduerf ewechhuele kënnt. Dat wor et dann fir eis Emissioun haut aus dem Militärmusée zu Dikrech. An engem décke Mount schonn soll déi nei temporär Ausstellung iwwer d'Rekonstruktiounszäit nom Zweete Weltkrich ufänken. Also kommt eis roueg mol eng Kéier besichen, mir géifen eis freeën. Bis dohinner, mat et gutt, ech soen iech Äddi, bis a 4 Wochen nees.